Yn gyntaf, ar am. Helo, Jerry Hunter dwi. A Richard Wyn Jones dwi, a da chi'n gwrando ar gyfres arbennig o bodlediad yr Hen Iaith. Podlediad lle mae'n Americanwr o Cincinnati, Ohio, sef yr athro Jerry Hunter, bellach ym Mhrifysgol Bangor, yn ceisio addysgu rhywfaint arna fi, Cymro o ganol Ynys Môn, ynglŷn â cyfoeth llenyddiaeth i iaith y hun. A mae'r gyfres arbennig yn canolbwyntio ar y cwricwlwm Lefel A, gan obeithio bydd o ddefnydd yr ein chi sy'n gwneud Lefel A. Felly, yn y bennod hon, dyn ni'n trafod nofel fawr Caradog Prichard, Un Nos Ola Leuad. A dyn ni yma heddiw yn y Llyfrgell Genedlaethol Aberystwyth, lle mae yna gymaint o drysora y genedl Gymreig yn cael ei cadw. Ac yn ei plith, mae'r llyfr nodiadau hwn, llyfr nodiadau gwreiddiol Caradog Prichard, sy'n cynnwys pob math o bethau gan gynnwys drafft cynnar, o drafftiau cynnar a cynllun ar gyfer Un Nos Ola Leuad. Dych chi'n gallu gweld cynllun y nofel, y brawddeg gyntaf, bennod yn y gaeth hiw ddwad allan i chwarae, dechrau ben yr un, lawr fyma, a wedyn drafft cynnar o bennod 7, mae chapter 7 sgwennodd o dda. A mae'n wych os ydych chi'n craffu yno fo, achos mae wedi sgwennu Johnny oedd enw cefndir, Johnny Gasgen Gwrw, a nath o sgwennu Johnny yn wreiddiol mewn ffordd Saesnegaidd ffurfiol, nath o newid i Johnny fel mae'n tafodieithol y nofel. Ia, ti hefyd yn gallu gweld, ti'n gallu gweld bod yr siap y nofel yn amlwg wedi newid dros amser, achos mae o'n awgrymu fan hyn bod yna 20 pennod, ac os dwi'n cofio iawn, o 40 neu 15 pennod sydd yn y fersiwn derfynol, felly'n amlwg bod sydd oedd yn gweithio, stumio a newid a addasu i gyrraedd y gampwaith union. derfynol. A hefyd yn y llyfr nodiadau yma, mae yna dymudiau o farddoniaeth gan Caradog Prichard. Oedd o'n fardd hefyd, enillodd y goron yn yr Ystyried Genedlaethol gwaith, enillodd y gadar unwaith, a mae yna ddarnau yn y nofel, yn Un Nos Ola Leuad sydd yn farddonol iawn hefyd. Felly, ydych chi'n gweld tipyn go leo o'i fywyd a'i waith a'i ddychymyg yn y llyfr hyn, a'n ei lawysgrif i hyn. A mae lawysgrif o'n hyfryd. Dwi'n eddigueddus iawn o'i lawysgrif o'n. Wel, dwi wir yn cyffroi. Dwi'n edrych ymlaen at y sgwrs mae gymaint. O'r diwedd, dyn ni'n cael trafod Un Nos Ola Leuad efo'n gilydd, achos ti'n gwybod beth dwi'n dweud. Dwi wedi bod yn edliw i chdi ers 1987, mae'n dangos mor hen ydyn ni, oedden ni'n ifanc iawn. 1987, nes i ddeud ti. Pan nes ti Gymru a nes ti ddeud fi... Pan nes i Gymru gynta o America, wedi dysu Cymraeg, o'n i wedi ymgolli, o'n i'n darllen cymaint o bethau Cymraeg a phosib, darllen nes i Un Nos Ola Leuad, yn meddwl, waw, mae'r nofel yma yn anhygoel. Oedden ni'n rhannu tŷ efo'n gilydd, fel mae'n Aberystwyth, nes i ddeud, Richard, rhaid i ti darllen Nos Ola Leuad, a nes ti ddim. Nes i ddim. A nes i, am flynyddoedd, o ti wedi darllen Nos Ola Leuad eto, o ti wedi darllen nofel eto? Na. A wedyn, a dwi wedi bod mor siomedig lle da, achos dwi wedi bod edrych a rwan o'r diwedd, oherwydd y gyfres arbennig hon, o'r podlediad yr Hen Iaith, o'r diwedd, ti wedi darllen Un Nos Ola Leuad. Felly, dwi wedi bod yn disgwyl 38 o flynyddoedd. Be ti'n meddwl amdani? Sbwriel. Na, mae o'n... Wel, ti'n meddwl, un o'r pethau am Un Nos Ola Leuad ydy, mae o'n iconiaidd... Dwi'n meddwl bod fi wedi bod ofn i darllen ni. So, ti'n meddwl, dwi'n gyfarwydd iawn, mae gan Endaf Emlyn gan, dwi'n hoff ofnadwy Un Nos Ola Leuad, ar un o'r albums Cymraeg gorau erioed. Ond y ffilm hefyd. A wedyn mae o'n mor... Dwi'n meddwl yna lot o bwysau, ond beth sydd yn wych ydy mae'r nofel yn cyrraedd bob disgwyliad. Mae'n gwireddu'r ddewis, ydy. Mae yna reswm. A nes i ffeindio fo'n... Felly, mae gennau gefndir yn yr ardal chwarelyddol. A felly, o'na elfennau hwn oedd yn ddiddorol o safbwynt teuluol personol yn haid wedi mynd, neu hen daid wedi mynd i'r chwaral yn 40 neu rhywbeth. So o'na bethau fel yna, a dwi'n nabod yr ardal lle sy'n cael ei ffortiadu yn y nofel. Felly o'na elfennau cymdeithasegol hanesyddol diddorol, a wedyn mae gen ti'r... Mae'r iaith yn anhygoel. Tydi, mae'n wych. A dwi'n licio'r... Eto, chdi dy'r arbenigwr llenyddol, gallu gyd i ddeitha fi, ond o'n i'n ffeindio mae gen ti'r
pytia hynna hyn sy'n fwy llenyddol. Beiblaidd, a mae hynna oeddwn i'n ôl eto, maen nhw'n wych. Ond mae'r gweddill, oedd o'n golchi drosto fi bron, oedd o'n tynnu chdi fewn. Lafar, fyw, dyffynogwen. A mae'r ffordd mae ydi frawddegu mae'n tynnu chdi fewn, a ti jyst yn cael dy lusgo trwy'r stori yma. A wedyn y darnau telenico yma, brenhines y llyndi, a mae cywair yn fwy. Un o'r pethau sy'n wych iawn am yr iaith Gymraeg, fel cyfrwng llenyddol, yw'r ffaith bod yna ffasiwn rychwant, didoredd, continuum o ran iaith. Yn wahanol ieithoedd eraill yn y gwir, achos mae Cymraeg ffurfiol pan ydych chi'n sgwennu yn ffurfiol. Ydych chi'n defnyddio iaith yn y bon sydd wedi seilio y Feibl William Morgan 1588, oedd wedi seilio yn y pen draw ar iaith y beirdd canoloesol. Felly mae Cymraeg ffurfiol yn ffurfiol iawn. Ar un pegwn arall mae tafodiaeth gre, fel maen nhw'n siarad fyma. Felly pan ydych chi'n symud o'r naill gywair ieithyddol y llall, mae'n creu rhyw ysgytwad, rhyw effaith penodol. Ac i ychwanegu at yr effaith, o'n i'n meddwl eto gyda gywiro fe os dwi'n anghywir, ond oedd y darna mwy ffurfiol na, maen nhw'n feiblaidd iawn i ddechrau fo, ac un o'r pethau sydd yn hydreiddio hwn ydy'r Gymru angyd ffurfiol, neu'r Gymru gryfyddol, ddydwn ni, chos mae'r capal a'r eglwys. Ond mae'r ffaith bod emyna yn ymddangos dro ar ôl tro. Beibl. Yn y darn llafar, ond wedyn ti'n symud i'r darna mwy ffurfiol byr yma, pytia yna, a ti'n meddwl, mae hwn yn feiblaidd, ond wedyn ti'n sylwi be mae'n ei ddeud yn nhw, a mae'n mynd yn reit dywyll a grotesg. So mae'r gwahaniaeth rhwng iaith fel cyfrwng, a cynnwys hynny o y neges yr hyn sy'n cael ei fynegu gyda'r iaith honno. A mae yna wrth drawiad yn y weithiau sy'n creu rhyw sgytwad arall hefyd. Achos dyna, so pan eisiau ddod at y darn cynta mwy llenyddol, os ddefnyddio'r term yna, a ni'n meddwl, beth sy'n mynd ymlaen fan hyn? A wedyn, oedd o'n mynd yn hyd yn fwy od, achos o beth yn cael ei ddweud. Fel bod o'n tynnu'n erbyn yr ieithwedd barchus feiblaidd traddodiadol yma, achos dydy'r cynnwys ddim yn hynna. Mae'n eitha surreal, mae'n bethau bo math o bethau mynd ymlaen yma. So oedd hwnna'n... So mae'n sawl peth sy'n creu tensiwn, symud o iaith lafar i iaith lenyddol, y gwahaniaeth rhwng yr iaith a'r hyn sy'n cael ei fynegu gyda'r iaith honno, symud o barchusrwydd i'r gwrthwyneb moesoldeb i anfoesoldeb, dy'r holl beth yna sy'n creu tensiwn yn y stori. Ac symud o'r diniwad, mae'n elfen diniwad iawn i... Llygad plentyn i dywyll. Twyllaf posib holl. A'r cyferbyniad rhwng yr Nos Ola Leuad a'r tywyllwch. O'n i'n ffeindio... Wel, hollol. Na ni ddod nôl at y grefydd, mae'n rhan bwysig da, ond gan aros gyda'r iaith ychydig bach yna, achos cychwyn gyda, dwi wastad yn teimlo, pan dwi'n allan y brawddegau cynta, gaeth hiw ddod allan i chwarae, fel dim o'n yn llaw Caradog Prichard hyn, mae mor llafar, dyn ni'n clywed plentyn yn siarad ar y stryd yn Methesda yn y ffynogwen. Ac mae'n mor ffres, mae'n nofel, mae'n dros 30 mlynedd, dros 60 mlynedd sydd wedi cael ei chyhoeddi, a mae dal yn darllen fel nofel gyfoes, ffres, arloesol i fi ran hynna, ran yr arddull. Ia, mae'n ddiddorol, yn amlwg oedd o wedi cael ei fagu, ddim eisiau mynd yn rhy fyw gyrffyddol amdano fo, ond oedd o wedi cael ei fagu, colli dad yn ifanc iawn, mae gwrath galad iawn. Ei fam yn diodda, problemau iechyd meddwl. A mae'r prif gynnyr, mae ei fam yn byw ar y plwy yn dydi, hynny yw yn derbyn buddaliadau yn fersiwn y 20au neu diwedd yr rhyfel mawr buddaliadau. So mae lot o'r byd yna yn anghyfarwydd, dwi'n meddwl. Ond eto mae yna... Mae'r stori hun mor... Mae'r cyfrwng yn dweud, i fi mae'n teimlo mor fyw rhywsyd. Yndi, ond mae o, diddorol bod chdi'n meddwl bod o'n gyfoes, achos un o'r pethau eraill sydd yn... Mae'r ffordd mae'r plant yn chwarae, mae o cyn technoleg, does gen nhw ddim byd nagos. Dim ond i dychymyg a pren a just... Wel, wrth gwrs, mae'r stori wedi wel, mae'n ôl gymlaen, mae'r amser rhwng y presennol gyda'r dyn ganol oed sydd wedi cael ei wryddhau neu wedi dianc o'r selam o'r ysbyty meddwl neu carchar, a wedyn yn y gorffennol pan mae'n cofio bod yn blentyn, ac mae'r
gorffennol yna'n digwydd bod yn ystod y nos, mae'r holl stori yn cael ei dadlennu yn ystod Un Nos Ola Leuad. Mae'n gorffen gyda'r wawr, mae'r hael yn codi, a mae'n gallu gweld yr awyr yn cael ei adlewyrchu yn y llyn, felly ti'n gwybod bod y bora yna ar ôl deud yr holl stori trwy'r nos. Ond mae'r gorffennol sy'n cael ei adrodd y stori honno. Mae'n digwydd rhwng 1915-1920 yn fras. Felly, nofel hanes ydy hi, wedyn heddiw wrth gwrs, darllen am gyfnod o'r Rhyfel Byd Cynta. Ond i fi mae'n gyfoes oherwydd nid y testyn, nid ffaith bod yn sôn am Dyffryn Ogwen adeg ar Rhyfel Byd Cynta, ond yr arddull, ffordd mae'r llenor yn mynd ati i ddefnyddio'r iaith Gymraeg i gyfleu pa stori bynnag. Dyna sy'n gyfleu. Mae'n arloesol. A mi oedd y nofel yma, pan gyhoeddwyd i 1961 yn arloesol iawn. Doedd o ddim byd wedi sgwennu quite fel o'r blaen. Mi oedd yna dafodiaeth mewn nofelas. Da chi'n darllen nofela Kate Roberts yr enghraifft, Trema Cyffion. Mae'r dialog, yr ymddiddan, y sgwrs yn dafodieithol, ond mae'r narratif yn y trydydd person mewn iaith fwy safon o fwy llenyddol. Felly oedd sgwennu nofel gyfa fel yn arloesol iawn. Ac wedi dylanwadu ar lot fawr o nofelwyr eraill ys hynny. A be ni'n edmygu ydy just gafal ar yr iaith yn pa bynnag gywair bynnag. So, yn y stwff mwy anffurfiol tafodieithol, be nes i wir fwynhau, a eto ddim yn disgwyl hyn, ydy'r enwa. Mae'r enwa'n ffantastig, dydyn. Rhwng mi rhaid. Dwi'n mynd i gofio nhw gyd. Johnny Gasgen Gwrw, a Johnny South. Wyr Coxiaf. Mae'n rhywun plisman newydd, dwi'n gallu cofio. Will plisman newydd, neu fyna. Mae'r enwa mae gyd. Llysenwau, chwarae gyda'r iaith. A mae'n pentyrru enwa i'r pwynt lle'n amlwg dys am disgwyl i'r darllenydd gofio nhw gyd. Dwi'n meddwl, beth bynnag. Yr effaith ydi o de. Just pentyrru. Rwy'n ddarn o fel yma mae'r gymdeithas a fel yma i... Yn hollol. So, diolch fatha bod chdi fod i gofio amdanol be di pwy di pwy. Dwi'n godyn efo rhywbeth Cymreig iawn, lle senwedd. Achos gofio pan ddys i draw i Gymru gynta, gan i efo mae'n Aberystwyth ar y pryd. Dwi'n Mhrifysgol Bangor war o'r un i sy'n ymffyl Aberystwyth. Ac dwi'n cofio, o'n i'n mynd byw ym Mhantycelyn, neuadd Gymraeg Aberystwyth, ond mi oedd y tîm Mhantycelyn yn gofio, gan pawb ym Mhantycelyn lysenw, de. A mae rhai pobl dyn ni'n nabod yr oed un o'r un ni, mae'r lysenw di aros efo nhw, ti'n edrych, felly mae yna rhywbeth Cymreig am y llysenwi ma dwi'n weld ar rwysyd. Ond, ti'n meddwl o ran yr iaith, felly, ydych chi'n cael eich ymdrochi mewn ffordd, ydych chi'n cael y signo fewn yr iaith, a'r ffordd maen nhw'n siarad, a'r ffordd maen nhw'n defnyddio iaith, yn chwareus, ynde. Ond, beth am y stori hyn, oedd ti'n ffeindio hyn yn ddrysu rhwng yr amser a lle? Nes i ffeindio fo, dwi'n cymryd allan na jyst bod methiant ti ydi o, ond o'n i'n ffeindio, mae'n gyferbyniad diddorol rhwng hwn a Martha Jack Asianco, Carol Lewis. Mae Martha Jack Asianco yn fanwl iawn. Ti'n dallt yn union beth sy'n mynd ymlaen, achos ti fod i ddallt. Ac o'n i'n teimlo efo Caradog Prichard bod o isio bron boddi chdi. A'r effaith ydy bod chdi... Ac drysych chi weithiau beth a bod chdi'n just yn cael dy foddi yn y geiriau yma, a'r delweddau yma, a'r enwa yma, a bod o'n tynnu chdi fewn i ryw fyd rhyfedd iawn. A wedyn ti'n cael y pethau ffurfiol yma'n mynd ar ei draws o. Hollol. Wel, wrth gwrs, y brif dechneg storiol yw adrodd stori yn llais cynta, llais y person cynta, y storiwr yn yr eitor, lle da. Ac wrth gwrs, mae o'n rhywun sydd wedi profi problemau iechyd meddwl mawr. Felly, dyn ni'n gweld y stori, dyn ni'n gweld ei hanes i hun, i orffennol i hun, trwy liced o, trwy i feddwl o mewn ffordd. Felly, mae fod yn ddryslyd. Mae'r stori'n cael ei hadrodd yn rhan o'r brif thema o ran gwallgofrwydd, y problemau iechyd meddwl mawr. Ac yn weddol fi, mae'n ambell i giliwyd os yn gynnar iawn, bennod gyntaf mae'n sôn am hyw yn mynd allan a, be ydych chi'n neud plant yn rhedeg ran yn gyrru pobl pentre o'i coia, chwi fe? Mae'n dweud, nid ni sydd wedi gyrru coia, maen nhw'n mynd o'i coia hunain. So, yn syth bin, yn y ffordd mae plant yn siarad gyda oedolion, mae'n mynd o'ch co, mynd yn wallgo, yn rhan rwysyd o'r stori o cychwyn cynta. A wedyn, dyn ni'n gweld lot o wallgofrwydd yn digwydd. A be hefyd yn ddiddorol ydy, os o ti efo cenedlaeth i o leia, so dwi'n niwed ym 50, di cael y magu yng Ngogledd Cymru, o dimbach, Seilam dimbach, yn beth mawr, oedd cael dy yrru dimbach, oedd rhywun wedi mynd i dimbach, oedd hwnna'n rhan o'r
o'r sgwrs, dal. A siwr o fod, yn ambell i genedlaeth ar fôl i hefyd. A mae Dimbach yn gysgod ar seilam. A fam yn mynd i seilam Dimbach. A mae hwnna'n, eto, hwnna'n drawiadol iawn i rwy'n gafodd i fagu yng Ngogledd Cymru. Dimbach, mae hwnna'n golygu rhywbeth, a mae o'n hwn i gyd yn dydy. Ac wrth gwrs, y ffordd dyn ni'n trafod iechyd meddwl heddiw yn wahanol iawn i wallgofrwydd a mynd i seilam wrth gwrs, mae'n sicr yn ei osod yn ei gyfnod hefyd ydy. Na, mae'r olygfa pan maen nhw'n mynd a'i fam o yn... Ac hefyd, os wyt ti'n darllen, rhagor o waith darllen eich diwan, ti'n darllen hunan-gofiant neu cyfrol hunan-gofiannol Caradog Prichard, afal ddrwg adda, mae'n sôn am ei fam ei hun, a mae gen i fo farddoniaeth am ei fam ei hun, a gorfod cymryd i modri brodas i ffwr a pethau fel yn mynd i seilon, felly nhw'n rhan fawr o'i fywyd. Ond be ti'n meddwl, cyn i ni adael yr arddull ar iaith i drafod beth eraill, y darnau Beiblaidd barddonol lle mae'r cywair ieithyddol yn newid fel yma, mynd o'r dafodiaeth grena i iaith lenyddol ar uchel. Be ti'n meddwl, pwy sy'n siarad? Pwy yw brenhines y llyn di? Dwi'n dyna chdi, dyna'r arbenigwr, Jerry. Wel, dyna'r cwestiwn. Wel, so nes i... Fy mateb onest i ydy nes i just ymgolli yn hyfrydwch yr iaith. Doedd o ddim gymaint o bwys gynnau. Na, diddorol. Mae'n ddeud o... Dydw i ddim yn grefyddol fy hun, ond dwi wrth y modd yn gwrando ar... Cymraeg y Bibl. Cymraeg y Bibl. Dwi'n ffeindio fo'n... Mae'n iaith archel hyfryd. Yndi, a mae'n ddyrchafol. Ond wedyn, ar ffaith wedyn bod yna bethau yn cael ei dweud yn yr iaith yna, oedd ddim yn ffitio. Ac o'n i'n ffeindio hwnna, o'n i'n ymgolli nhw. Nes i ddim treulio lot amser yn trio gweithio allan pwy ydy pwy a be di be. O'n i'n ffeindio'r nofel yn golchi drosta fi mewn ffordd annisgwyl a anarferol. Dwi'n mynd gallu cofio profiad tebyg. A mwynhad, gweithio'r holl dywyllwch a'r holl dristwch yn der, mwynhau ymgolli'n yr iaith mewn ffordd sy'n ddiddorol. Ac yng nghamp y nofelydd, chos mae'n anhygol o gywirau. Mae o'n manipulatio chdi fel darllenydd. Mae'n rhyfeddol, dydi. Mae'n chwarae fo chdi, mae'n afal mor sicr ar be mae'n neud. Mae o'n feistr corn. Mae'n chwarae fo chdi. A ti'n mwynhau colli reolaeth ar beth sy'n mynd ymlaen. Yn union, hollol da. Na, mae hynny wych. Ac efo'r darnau Biblaidd barddonol bron, efo'r iaith arychol na, dwi'n meddwl mae'n sawl ffordd o ddehongli'r darnau yna, achos fel arall mae stori gyd yn cael ei hadrodd trwy gyfrwng llais y person cyntaf. Felly, mae'n le i feddwl, rwysyd mae o'i hun yn mynd i rwle yn ei feddwl lle gafodd ei drwytho pan oedd yn blentyn y mynna darllen y Beibl o'r holl beth yn y gyd, mae'r iaith yn y rwle yna fo, a mae'n rhyw ffordd i gael rhywbeth allan ohono fo trwy gyfrwng yna ni ddychymig. Neu bod, dyn ni'n bosib bod ni'n symud tu hwnt i'w beno i ryw fyd arall lle mae'r iaith i gyd yn arnofi o gwmpas yr ardal rwysyd. Achos mae o'n gweld yr frenhines yn y llyn dyd ydy. Mae'n fel sa fo'n rwysyd yn creu y cymeriad hudolus, pwerus, rhyfedd yna, brenhines y llyn dyd. Ac lle mae'r cymeriad go iawn, i beno neu rwle yn ein dychymig ni, darllenwyr, wrth ni ddarllen o mewn ffordd. So eto, chdi dy'r arbenigwr, ond yr unig beth oedd hynny'n atgoffa fi yno, ydy'r stwff, beth nhw'n gael o magic realism. Realaeth hudol. Realaeth hudol ar awduron America Latin. Gilbert ac Ian Marquez. Ti'n cael pethau sy'n mynd â chdi yn bwriadol i drio bwrw chdi o dde'r dechel fel darllenydd. A wedyn, unwaith maen nhw wedi cael yr effaith yna, maen nhw'n llusgo chdi nôl. Yn union. Fel ni'n dweud ar y dechrau, maen nhw'n sgytwad ydi. Dych chi'n darllen un cywair ieithyddol tafodiaeth gre, realistig, a dych chi'n rhedeg mewn i'r rhywbeth arall. Mae'n fel damwain bron, dych chi'n sgytwad a deffro, ond gan bod yr iaith mor hyfryd, ti'n cael dy signo i fewn fel ti dweud. Mae wych iawn. Be oedd yr ymateb ar y pryd? O, ymateb rhyfeddol. Oedd. Ac am hyn oedd rhai pobl wedi dychryn da, ac yn meddwl bod yn anweddus ac yn y blaen. Ond, beth iddol hiw, dwi'n credu bod yn gamgymeriad defnyddio be mae'r awdur ei hun yn dweud am y nofel i egluro'r nofel, achos mae'n bwysig bod ni'n
darllen nofel a'i dehongli fel testyn ar ei thylerau hun fel nofel. Lle. Ond mae lythyrau sgwennodd Caradog Prichard at bobl oedd o'n nabod yn egluro'r nofel yn y lle. Mae'n dweud i ni feddwl mae'r prif gymeriad wedi bod yn carchar Seilam Brodmor am 20 mlynedd. A wedi dod adre ar ôl 20 mlynedd yn Brodmor, sef carchar ar gyfer pobl efo problemau iechyd meddwl. Sydd yn cyflawni troseddau difrifol iawn. So dyna oedd dweud i hyn. Felly, pwy wir de. Felly oedd dipyn o drafod a ffrindiau, pobl eisiau gwybod hanes twyl y nofel ac yn y blaen. Ond mae'n bwysig i darllen fel testyn ar ei dyler hyn. Ond o ran nes i sôn gynharach Richard am grefydd de. Capal, mae gen i lot o'r eglwys yna hefyd a'i fam. Ac mae hynny'n rhan bwysig o'r nofel, ond eto, bod nhw'n sôn gymaint am grefydd, gymaint am y Beibl ac yn y blaen. Y darlun adeg Pasg, a digwen y Groglith, a'i fam yn yr eglwys am oriau ac yn crio ac yn y blaen. Ond eto, dy'r gymdeithas ddim yn ymddangos yn grefyddol o ran ymddygiad chwaith. Mae nhw'n sôn amdano fo, mae'r iaith y Beibl ar y mynna yn trwytho pob peth, ond eto, dyn ni'n gweld llawer o'r gwersi Cristnogol yn cael ei gwireddu i bywydau. Ydy hyn yn deg? Wel, dwi'n gwybod. Un o'r pethau sy'n ddiddorol amdano fo ydy yn y darna, yn edrych yn ôl at y cyfnod o rhyfel mawr, mae'n amlwg bod cysgod y diwygiad yn dal yna, yn dydi. Mae'n sôn ynglyn â bod hwn wedi cael diwygiad. Mae'n sôn am be ddigwyddodd am o'n i 1914-15. A wedyn mae un o'r golygfeydd mwyaf rhyfeddol ydy pan mae'r cor o'r South. Bobl sy'n bod ar glywys ar streic yn dod i fyny. A mae yna eiliad trosgynnol, cryfyddol, dwi'n meddwl, yn digwydd, lle mae pawb yn mynd ar ei gliniau. A pawb yn gwybod geiriau ar y mynna. Mae yna grefyddoldeb amlwg iawn yna, ond wrth gwrs mae'n fywyd calad ofnadwy mewn cyfnod lle mae bobl yn byw yn llwm iawn, a caledig go iawn. Mae hynny wir, yn sicr, dyn ni'n gweld y wedd grefyddol honno ar gymdeithas. Fel perfformiad cyhoeddus bron, mae pawb yn canu, cyd ganu. Ond beth am bethau fel prize school, yr athro yn yr ysgol, mae o'n siarad fel dyn crefyddol iawn, mae'n gweddio, a wedyn dyn ni'n weld o'n cam drin, Ginny bach, yn paedophile, ac eto mae'n dod drosodd fel dyn crefyddol iawn, felly mae hynny'n, mae'n pethau fel yn y nofel sydd yn, Mae gen i newyddion drwg i chdi, mae yna hen hanes o bobl sydd yn berfformiadol, crefyddol, ac angysondeb a dweud y lleia. Felly ni'n gweld y rhagryth hynny hefyd, yr angysondeb. Ond hefyd, meddwl am y gymdeithas, so mae gymdeithas yn gweithio bob dydd, y math o sgwrs ar y stryd yn ein clywed da. Ac i bod nhw'n canu am yna ac yn gweddio yn yr eglwys ac yn y blaen, a'r iaith fydd yn trwytho'r nofel ar y degau. Eto, ran y sgwrs bob dydd ar y stryd, dyn nhw'n siarad am grefydd, maen nhw'n hel clecs, maen nhw'n sôn am goelion, maen nhw'n rhyw bethau rhyfedd fel ydy. A lot o drais. Un o'r pethau dwi'n meddwl bydd yn am o'n i'n taro darllenwyr cyfoes ydy pa mor dreisgar ydy'r gymdeithas yma, ynddo. Mae stido, mae bobl yn cael stid a cweir, a'r holl geiriau tafodieithol dwi'n defnyddio o ogledd o'r llewn Cymru ynglyn â cwffio. Mae o'n dreisgar iawn. Ond eto, adlywyrchu reality hyd yn gymarol ddiweddar, lle fysa hynny wedi bod yn gyffredin iawn. A mae hynny'n ddiddorol hefyd ydy, achos wrth drafod Martha Jack Asiango mewn pennod arall yn y gyfres arbennig hon ar gyfer disgyblion lefel A. Oedd hi'n sôn am y ffaith bod Martha Jack Asiango yn darlunio bywyd cefn gwlad mewn ffordd dywyll iawn. A mae yna lenyddiaeth Gymraeg sy'n rhamantu ac yn delfrydu bywyd cefn gwlad, a mae'r nofel honno yn roi'r ochr arall. Wel, yr un fath efo cymunedau o gwmpas y chwarel, lle da. Mae yna Tyrol and Hughes, nofel a chwalfa. Nofel am streic yn y chwarel y Penrhyn, Caledi, ond eto mae'n dyrchafu'r chwarelwyr fel dynion, oedd o'n gweithio'n galad yn dlawd, ond yn foesol ac yn wleidyddol ac yn trafod gwleidyddiaeth. Dim yn gweld llawer o hynny'n actyd, ni'n gweld clecs a astudo, a trais, a gwallgofrwydd. Ond mae gen ti, eto dyma beth sydd mor, y ffordd mae'r nofel mae'n cydiad yn eich di, mae gen ti gwahanol gymeriadau, mae gen ti
dwi'n yn gallu cofio enw. Mae yna gymaint enw, mae yna dylwn i gyda'r rhestr, ond mae yna rwy'n trombon sydd yn chwarae yn y band y Salvation. Oedd yn arfer bod yn ddyn, oedd yn lysio ac yn meddwl, di cael troedigedd. Mae gen ti lot o garedigrwydd hefyd. Lot o garedigrwydd, pan mae rwy'n yn mynd yn sal, mae bobl yn dod i helpu. Mae lot o bobl yn byw drwy gilydd ac yn edrych ar ôl i gilydd. Felly, mae o'n hyd y gwelai yn realaidd iawn. Dydy o ddim yn portreadu pawb y ddrwg, mae'n jyst yn cymlethdod o ddynoliaeth. Mae'n gignoeth, dydy, mae'n darlunio'r cyfa, ti'n cael y cyfa yna mewn ffordd. Job lot, dyna sy'n mor drawiadol amdano fo. Wan, ta be am daith, mae'n daith lythrenol, y fframwaith storiol, y ffordd mae'n adrodd y stori wrth iddo ddod yn ôl yn ddyn canol oed wedi bod yna. Ysbyty carchar am 20 mlynedd yn lle, mae'n cedr o gwmpas yn ystod Un Nos Ola Leuad, mae'n gorffen gyda'r wawr o ddiwedd y noson lle de, mae'n gweld yr awr yn cael ei adlywyrchu yn y llyn. Ond taith y cymeriad pan mae'n blentyn, yr hyn sy'n digwydd iddo fo, dyn ni'n gweld I fam yn chwalu yr enni seicoleg hi, yn mynd i'r seilwm yn y diwedd. Beth am I daith o'r ffordd mae o'n chwalu, y ffordd mae'n y pen draw yn gwneud beth mae'n neud yn y diwedd? Sut mae hynny'n digwydd? Ti'n meddwl bod hynny'n adeiladu neu oedd o'n anisgo bod o'n sydyn yn gwneud beth mae'n neud pan mae'n... Wel, rhaid fi gyfadda, mae mateb I oedd pan oedd ddigwydd nes I syni, a wedyn nes I fel, o ia, oedd hwn yn mynd I ddigwydd. Mae'n lladd, Ginny bach I hyn. Felly, oedd o I fi, a falle bod fi ddim wedi ddarllen o yn ddigon gofalus, neu bod fi ddim wedi gweld, ond pan nath hynna ddigwydd, o'n i'n, Mae'n effernol, dydy. Mae'n effernol. Ond wedyn, pan ti wedyn yn meddwl am yr holl daith, mae yna... A'r holl drais, mae wedi tystio iddo fo, a'r holl broblema... Mae wedi cael bywyd trychinebus, dydy, Mae ffrind bach yn marw o diciau, mae cnawdoliaeth bywyd yn thema gyson yn hwn. A hefyd, rhywbeth dywyll iawn iawn fyma, mae'n dywyll iawn. Mae wedi gweld dynion eraill yn cam drin, Ginny bach hefyd, a mae o'n gwneud I hun yn y pen draw dydy, fel sy'n digwydd, mae'n patrymu lle ymddygiad ofnadwy. Mae'n gymdeithas misogynistaidd ofnadwy yn patriarchaidd iawn. Mae'r pethau yna I gyd yn fyw iawn yna fo. Mae'r ymdriniaeth yn onest ofnadwy ohono fo'n dydy. Dyna un o'r rheswm ni'n gofyn ynglyn â'r ymateb ar y pryd, achos mae'n dangos drych I gymdeithas sydd yn... Wel, mae beth I gweld yn y drych. Peth ydy pobl ddim eisiau weld. Mae'n hyll iawn yn dweud, a stwff sy'n cael ei guddio dan yr hatches. A mae hefyd yn nofel, mae gymaint o le I drafod a dohongli a damcaniaethu. Enghraifft o ran y trobwynt mawr sydd dywed pan mae'n lladd Ginny bach pencau. Mae yna ambell ysgolhaig sydd I awgrymu, codi cwestiwn de, mae bosib nad yw'n lladd Ginny, bod o'n digwydd I ddychymig o'r rwystyd da. Mae ambell un wedi awgrymu hynna, achos ffordd mae'r stori, dwi'n siŵr os dwi'n credu hynny fe un, dwi'n meddwl amlwg I bod o'n I lladdu a mynd i'r seilwm garchar be bynnag am hynny. Ond eto, mae'n amwysedd, a hefyd rhywbeth sy'n digwydd rhwng y penodau ola rwystyd da, fel sydd o ellan I ddychymig yn cymhathu I fam a Ginny I rhyw rafa, ti'n meddwl bod yna rhyw, achos efo I fam, mae'n gynnol ffordd mae'n cael ei amlygu, mae'r holl hanes I gynhedlu o, pwy oedd I dad o ac yn y blaen, be ddigwyddodd i'w fam, ffordd mae'n sôn am ei fam, a'r holl bethau, y darnau blodeuog ac yn y blaen. Mae lot o fo am ryw obsesiwn rhywiol dydy I raddau. Mae hynny yna o dan yr wyneb a awgrym bod y obsesiynau rhywiol yn creu y tensiynau sy'n arwain at drais, sy'n arwain at lofryddiau, sy'n arwain at wallgofrwydd. Pethau mae cymdeithas barchus yn ei mygu. Dych chi fod I gadw pethau tu fewn a peidio sôn am bethau fel rhyw ac yn y blaen a bod hynna'n creu problemau. Dwi'n gweld bennod gynta'r hen ddyn yn dangos I bidlen yr plant de. Mae'n bethau tywyll a rhywiol o'r cychwyn cyntaf does. Felly mae'n awgrym hwrach bod gyda fo rhyw obsesiwn a'i fam I un ac yn ei ddychymig o bosib ydy I fam a Ginny yn mynd yn un bron rwysyd sy'n fwy tywyll beth wedyn. Ond eto mae'n... Un peth cyn cloi, o'n i jyst eisiau holi ti ynglyn â, ni'n sôn ynglyn â, neu dda ti'n sôn ynglyn â'r ymateb yng Nghymru ar y pryd I hwn.
Sut mae hwn yn ffitio fewn i beth yn ymlaen mewn llenyddiaeth ehangach yn Ewrop ar y pryd? O'n i'n meddwl, pan nes i ddarllen nhw, chydig bach am James Joyce, y nofelydd, Iwerddod, hollol. Lle mae yna lot am wysedd. A William Faulkner, American sgwennu, nofela modernaidd iawn, ti'n galw, yn sgwennu llyr ymwybod. Llyr ymwybod. Ie, hollol, de. Ond hefyd, de, o ran y cyd-destun Cymraeg, de, mae'r nofel yn nofel arloesol, mae pawb yn ei thrafod fo Carreg Fillter. Ond eto, nid hi oedd y nofel Gymraeg gyntaf i sôn am wallgofrwydd. Mi oedd Saunders Lewis yn ôl ar ddechrau 1930 gyda Monica, a mae'n darlunio Monica, prif gymeryn cael rhyw chwalfa seicolegol lle. Tu'r un cyfnod ddechrau ym 1960, pan gyhoeddwyd Un Nos Ola Leuad, gyhoeddodd Keith Roberts Tywyll Heno. A mae prif gymeriad Tywyll Heno, Bet, mae'n wraig i weinidog, mae'n gorau byw bywyd parchus, a mae'n cael trafferth yn byw felly, mae'n teimlo'n gaeth i'w bywyd ei hun, a mae hi'n profi rhyw fath o chwalfa seicolegol, rhyw fath o breakdown, a mae hi'n gorau mynd i sbyty meddwl, de. Felly mi oedd yna agweddau y llyfrau eraill yn Gymraeg, heb sôn am beth eraill, o ran y thema, o ran trafod ochr dywyll i'r ddynoliaeth, trafod problemau iechyd meddwl trwy gyfrwng ffuglen, ond hefyd o ran y dechneg storiol na, llyfr ymwybod, yn y beth. Mae'n debyg i'r beth o James Joyce a William Faulkner a beth eraill. Mae'n rhywbeth arloesol amdano fo, ond hefyd mae'n arloesi mewn modd yr oedd rhai nofelwyr mewn gwledydd eraill yn neud yr un pryd, de. Wel, gret, Ger, oedd hwnna'n... Ie. Ond ti'n bod, i orffen ar nodyn cadarnhaol iawn, i bod hi'n nofel am Ola Leuad, Un Nos Ola Leuad, mae'n nofel dywyll iawn, gwrthwyneb i olad ydy, mae'n dywyll iawn iawn. Mae pethau mor dreisgar, mor dywyll, mor isal galon yma. Ond eto, bob tro dwi'n ei darllen hi, dwi'n teimlo rhywbeth derchafol am y ffaith i bod hi'n waith mor wych. Mae'n nofel Gymraeg mor wych. Y ffaith bod y greadigaeth hon yn bod yn beth gwych. Mae'n wedi cyfoethogi y traddodiad llenyddol Cymraeg yma. Wedi dylanwadu ar gymaint o nofel y Cymraeg eraill. A cerddorion a pobl sy'n gwneud ffilm. A dramau a ffilm. Felly mae'n rhywbeth hynod bwysig i bod yn stori mor dywyll, ynddo? Wel, Jerry, diolch ti am byswadio fi ar ôl yr holl blynyddoedd i ddarllen Un Nos Ola Leuad. Oedd o'n werth disgwyl. Dwi'n gennau gwylydd mawr. Ond beth bynnag, diolch i ti. Mae rhaid ni ddiolch i nifer o bobl am wneud hyn i gyd yn bosibl. Richard Martin, sydd yn ffilmio ac yn rhoi hwn i gyd at y gilydd, a da ni'n diolchgar iawn iddo fo, da ni'n diolchgar i bawb yma yn y Llyfrgell Genedlaethol. Pwy arall da ni'n diolch yn y Jerry? Wel, mae Ysgol y Gymraeg, Prifysgol Bangor, sydd yn cynnal hyn gyda grant a chefnogaeth y Coleg Cymraeg Cenedlaethol. Hefyd, ni wedi bod yn gweithio gyda Cybac o ran trafod syllabus lefel A, diolch iddyn nhw a'r Llyfrgell fel ti'n dweud, ac diolch i'ch dithau am gymryd rhan, ac cofiwch mae'n cael ei ryddhau'n gyntaf ar AM, a mae ar YouTube o'r apiau podlediad arferol. Yndi, a hefyd, os oes gennych chi ddiddordeb, mewn clywed mwy am hyn, da ni wedi recordio rhyw 30 pennod arall ar lenyddiaeth. O'r Hen Iaith arferol, ar wahanol gyfres arbennig hon. Felly, grandwch ar hwnna. Ond am y tro, hwyl fawr. Hwyl fawr.